Hello loite ho. Tunin jong love story khat ana ngaikhom kit u hitin. Tuni a love story ina ngaikhom kit ding u ahile, thi jongle chun nanga kahi jinge ti love story ina ngaikhom kit u hitin. Story ahin jeh ahile, iloipa Mingo Khongsai hi in ahi. Tun eiho jong thil dang seilou chun, a story langa lut pan tau hite. Ni le lha jong ahung kihei tan, mitin kinepna le aneo alen ana ngah lel jing. Chavang lai ni nou emsel ahung sohdoh tan. Kaloipa ahungin, Bai, kithoudoh o, imut lih pai ding nati ahitai, eihung tin. Kei jong jingkah ahi chu, kaloipan eihung thokhah a kona chun, jingkah ahi chu kahin hebep in ahi. Hichun ken jong, As bai, hibang imang anop laitah a, mi nung kithokhah jing chu, as bai, tu jingkah vang chu kei dia vailenna ahi e, hibang imang nop laitah a, kati chun, kaloipan jong, Ipi mang nop nop lou seiyin tia kahung kaithou nakisah ham? Kigo tuning hi Lhunkim ni ahitai, ahin tile, sport na kache diu chu kahin kihetdoh bep in, Bai, kana haimil hita chu, ipi hijongle hung kisutheng phot inge katin, hiti chun kakisuhtheng jou ahin, an ho chu kakinehdoh in, kakisuhtheng chai phat na chun, kaloipa chu kahopan, Bai, nakijo nailou ham? Ami chu kei neng no dan chu, kolphe bang le chun nakilom in, kagel toh nabang mo vale, bai. Na oi ngan dan chu, tehse ho thi ding kon, boiler kineh khel a, alipdoh theilou ho nabang e, katin ahile, Ipi natot hi e, chen che tahite, atin, hiti chun, mitin kipana le aneo alen thanopna, chavang gol nop mang dingin, ka best friend pa toh kakalsong doh lhon tan ahi. Nilhum ding kon pung 4 ho vel ahin, amun chu kagalhung hamham lhon tan. Akho kho a kichem dia ahung ho chu kavet le, thanop nop um kasan, ahinla, keiho kho sport a jaolou ding kahi jeh uva chun, kathanopna chu abeidoh tan. Hichun kaloipan, Bai, ipi nalui ngai nahi ham? Ole, nanu le napa ngai nahi hai, kigo o gakisutheng doh hite, ahin tin. Hiti chun, kei jong kale tot in, Bai, kajan mang chu kaga gel chu u, katin, kisutheng din kapotdoh lhon pai tan. Nilhah an neh jou vel ho ahin, dukan a kache lhon tan. Sikhar kakilah lhon a, kaloipa toh kakidaidai lhon le, kaloi ho khat ahungin, Bai, nangho kho kichepna a jaolou ding nati khat nahai, ahin tin. Bai, lamkai hon jaolou ding ati u hinte, kati le, Apha e ahile, keiho kho langa hung jao lhon to, na bai, ahin tin. Hichun kei jong volleyball thanom mi kahi toh ahile, hiche thu kajah chu kaheman pon. Ga kijong kol du mosa ati u jong chu bol louvin hiche hi ba akingah a katin, Okay bai, kihung jao nante, katin ahile, Ale bai, hoijan nalhun lhon ong, keiho camp langa hung lhung lhon tan, ahin tin. Hichun kaloipa chun eikoko lhon phat na chun, keini jong kakichon phei kit lhon tan ahi. Hiti chun, jingkah first batch a kichem ding ahin phongdoh tauvin ahile, kaloipa te kho jong ahung jao tan. Hiphat na chun kaloipan jong, Bai, jingkah le nang first a nalut ding ahin tin. Aloi dangdang ho jong chu apanmun cheh diu ahom toh chet in, jingkah first a akichem ding kahi jeh uva chun, kaki imut vah tan. Hiti chun, kho jong ahung vah tan, kichep jong ahung kipan tan ahi. Nilhah a kaloipan asei banga chun kading tapouvin, kei chu aloi hon akichem theilou dia eigel u ahin tin, ahin service din eidinsah un. Chomkhat kahung kichep jou uva hin, ka point ni chu akal thei tapon, 15 minus 5 a kaum den tauvin. Hichun kei jong captain pa koma chun, Sir, kei khatvei hung lut inge, ken hin beng inge, katin ahile, anom beh pon ahinla, da teitei di chu anop lou jeh chun eisol tan. Kei jong kiphalam lou beh a chun kalut tan ahi. Hitichun kahung kichep le agel chang uva kabol thei phat na chun eikile sonpi tauvin ahi. Hitichun kichep jong ahung kichai tan. 0.5 in kahin jou uvin ahile, kaloipa chu atha anom lheh in, hitichun golnop jong ache lha jingin, final jong kahung kai tauvin, final kichep ding ahi phat na chun mi jong atam lheh tan, nidang sangin mi jong atam in, kei jong ka nervous in, anahna a chun gol jona kahin nei tauvin ahile, kaloi ho kho chu atha anom lheh jengin, hitia thanom tah a kaum pet tah uva chun, kanung langa pat hi umin, kiti numei anem heucha hung kikou chu kahin jan. Kakinung heija kavet le, wow, nungah melhoi tah khat ana ding tan. Ken jong kamang ham, katah ham jong helou khop in, kakam kaden jing tan ahile, kaloipan, "Hei Minbai, najan mang hilou chu o, numei mukha lou nahi ham, jachat hedom in," ahin ti chu kaking louvin, kei jong kiphalam tah a chun, "O, ipi thu ham nao, final kichem ho chu koi lang hat u ham?" kati le ahung nuiyin. Hichun kaloipan jong, "O jong, tu le tu a hat jeh a atha anom man chu koi ham?" ahin ti kit in, numeinu amelhoi na chun kalungsung ana suh ngol ahi chu kana kihetdoh lou chu ahitai. Kei jong kajachat man a chun, mi totna kisan tahsan ho chu, uicha sagu a kilhem a, sagu kibol o ho khu nahi bou chu katin, numeinu jeh a chun kachuti kinel nel lhon le nungah nun jong, "He Umin, kei Rose, na contact number," ahin tin, hitichun contact number kakipe to lhon in, hitichun nomtah a chun kahung kihou jing lhon tan. Khatvei vei le kei jong akhoh uva kache jeh in, hitia kahung kivop vop phat uva chun kingap chungna jong ahung um pan tan. Nikhat hi a in uva kache in ahile, anu le apa ana um khah lou chu kaga toh kha bep seuvin, kei jong hiche hi bah kihol ahi katin, "Rose, nachanga na um ham?" kati le, "Henge He Umin, hung tou kachanga ka um chu o," ahin tin, ken jong kalunggel a chun, "Phatah ahi," katin, hitichun sun nilhum a chun akomin katou tan. Lungset thu sei jing ding ham kati le, kakiphalam kit in, ajo le gel che khante katin, hitia kalungsetna thu sei ding le seilou ding tia kalunggel a kei le kei kakinel nel le, nilhah lang jong ahung hitan, kei jong ima seidoh louva chun in langa kahung kile kit tan ahi. Rose te hi ami hinau hi, mihao mibol thei te ahin, keiho insung toh ite le vang sun le jan tobang bep chu ahi jinge. Nikhat hi ken jong Rose ka call tan, "Nao, thil khat kasei ding, lunghang hih tan a," kati le, "Heo, ipi thu ham sei jo," ahin tin, ken jong, "Nao, sei ding jong kiphalam um kasan, seilou ding lah kanom kit pon, nao. Ka hin lungset e, kamu ni apat namelhoina le na umchan in eikipasah lheh e. Ka hin lungset doh mong mong nahitai. Midang banga thusei them jong kahilou jeh in, kalungset dan hi adang bangin kaseidoh theipoi. Hijongle nao, kalungsetna hi seithep dang nalin, seichen jou ponte. Nao, kalungsetna hi iti nagel em? Ahithei ding le hinkho a din kalungsetna hi neisanpeh tan," katin ahile, chomkhat chu athip chet in, "Heo, ipi hile hung kigel tading nge," atin, phone chu kakoi lhon tai. Nikhat hi kamo kijam tan ahile, ka phone call ahungin, ken jong gangchel a call chu kaga vet le, kalungset pen Rose chu ana hitan. Ken jong ka pick pai in, "Hello," kaga ti le, "Heo, ipi nabol ham?" ahin tin, ken jong bol ding umlou jeh a, "Kamo kijam hi," kati le, "Heo, ima nabol lou ahile, Peace Ground a kana ngah ding ahi, hung o," atin. Hichun ken jong, "Ole nao, kahung pai ding ahitai," katin, kei jong kakigongin kache tan. Gal a kon ground a thingphung noija kanao Rose kamu chu ahoi dan chu, atepi thei ding kavaimo leu ve. Hichun akom kaga lhung tan, Nao, ipi thu ham kati le, Heo, nasei chu atah ham, ole, seithei ahi nai tia namo sei ham o? Nei lungset momo ahile, kahin lungset e ahin tin. Hichun ken jong, Nao, nei sunglel hih in, nang dia thi chana dinga kigel lha chu kahi tai tin kasei tan ahi. Hiche ni apatna chun lungset hinkho kahin mang pan lhon tan. Hiti chun phat ahung che chen ahile, kilungsetna jong asang cheh cheh tan. Akisei jing ma bangin thu akisei thei lou ahi jeh chun, Rose toh kakingai, kakilungsetna lhon chu Rose nu le pa in ahin he tauvin. Nikhat hi phone call ahungin kavet le, kanao number ahi phatna chun ken jong kaga pick up le, Hello, Mimin nahi ham eihung kitin. Hichun ken jong Rose pa ahi ding chu kahin hen. Ken jong henge hepa, Mimin kahi e. Ipi thu hitam kaga ti le, Boi, thu kija hi atah ham? Rose toh nakilungsetna thu kija hi atah ham ahin tin ken jong, Henge hepa, atah ahi nai, hepa. Rose hi kalungset momo ahitai, katin ahile. Hichun Rose pan, gancha tola lha le chunga lha akibang poi ti nahet lou ham? Chunga vachate suhlhah, thingga noija ganchaten alo e tin phone chu akoi tan. Hiche ni a kona chun Rose toh kihoumatna thei ding lampi ijat kahol vangin kihoumatna ding chu ahahsa tan ahi. Nikhat hi Rose in eihin call in, Heo, neihung pui tan, kagenthei val te. Heo, neihung pui lou le khonung le nakisih thei lou ding ahi atin. Phone chu akoi tan ahile, kei jong kanao chu kangai val jeh chun kache tan ahi. Hichun apan eilutsah nom tapon, ken jong, Hepa, lungset tah in nachanu toh khatvei seh hijongle neikimuto sah o katin ahile, Hoilang navetna, jachat nahet lou ham tin, mit neilou, mai neilou vin eihou tan ahinla, kei vang chu kalung ahang deh pon. Hitia eihou phatna chun Rose ahungin, Heo ahin tin ahile, Rose chu anun akailut in, apan kajah ahin, Ka in tolu avela na in chotlut kit le nom nasah lou ding nahitai tin eigihsal tan. Kei jong lhase tah in, Nao, ngai lheh jongleng iba kalo ding ham? Chung Pathen in khatvei eihung kiledoh sah kit lhon nante katin kapot tan ahi. Hiti chun in kaga lhun le kaloipan, Bai, hoiya nache ham ahin tin, kei jong thipchen in ka um in ahile, eidoh kit phat in, kachena le Rose kalungset dan le anu apan eibolna kasei le, kaloipa jong alung ahang doh leuvin, jan ahung hitan, noma hinkho kaman lai ni chu kagel le, Rose kangaina asang dehset in, chunga chollha in jong kanao kangaina eihetpi hin tin, nguichen in ahung sohdoh chu kavet le, lhasetnan kadim in, Nao, eini kilungsetna hi nopna vang ahah lheh e nao, themmo neichan hih beh in, chunle jou phatsah lou chu iba kalo ding ham, neilou genthei kahi jeh ahi maitai tin kalhi asohsoh tan. Jingkah ahung hitan, kei jong ka phone chu kaga vet le, miss call tampi kamun, unknown number ahi jeh chun, ken jong ga call le ding kati le, message ahungin kaga vet le, Heo, parking a kanga e ti kamu mu a chun, message jong reply lou chun, kakigong loi chel in, aganna thei lam tah in parking lang chu kache le, kalungset pen Rose mel kamu a chun, kahinkho akijop be kabahsah in ahi. Hichun ken jong akom chu kanailut le, alhi ahung sohdoh tan, Heo, nakoma um dia hung kahitai e tin, lhisoh pumin ahin seitan. Hichun ken jong kanao chu kavet le, kalungset val jeh chun ka angkoi in, amitlhi katheh hulpeh in kalhem tan. Gangchel in taxi kalan, jamdohpi ding kati tan ahile, lampi a sepai in adimset tan, kavet le, gari ana cheh ngoi hi chu kamun, kanailut hoihoi le, Rose nu le pa kamu tan ahi. Hichun Rose pan eihin mu lhon phat ahin, sepai ho eimatsah tan, ken jong, Hepa, Nachanu kalungset val jeh a, nadeilou lam kana bol kha ahitai, ahinla neikhen lhon hih beh in katin. Rose in jong aseiyin ahile, apa alunghangin, Rose chu amai abehpi in, akaidoh gotan ahile, anom tapon. Kei jong sepai hon jail a din eipui tauvin, kakhut a hin glove eibupeh un. Hitia kikhen dia kahi phat lhon a chun, Rose in, He o, neidalha hih o, he o. Nanga bou kahi e, eidalhah dia neigot ham tin, apa koma jong atao tan. He pa, ka um in khu atin, akap kap tan. He nu, nang jong kapa toh nakichen a chu, hitin kapi kapu ten nabol le chun nanom nadem atin. Kei vang kapao thei tapon. Hitichun, jeep sunga eisot lut phat un, mitlhi lungpum in, kanao Rose chu kaven ahile, kalung ase lheh vangin, ima lah kalo thei tapon. Hichun Rose in, He o, neidalha hih o tin, aka chu kave jou pon. Kalhi asuh nom lheh vangin, kakitim hamham in, ahinla kamitlhi chu alongdoh thotho vin ahi. Hichun kei jong eipuidoh tauvin, jail a kaum ni thum jouva hin, kei jong kahungdoh tan. Nilhah langa hin, kakoma lekha ahungin, kaga vet le, kalungset pen kanao Rose a kon ahi chu kahin mun. Lekha chu kasim tai. He o, lungtup molso dia ikitepna cheng, molso jou din vang katahsan tapoi. He o, kahin ngai lheh e, kahin it lheh e, he o. Nang naumlou nungin jong kalungsetna asang joh e, he o. Hiche hinkho khatseh kanei sunga kalungset pen he o. Nang bou nahi in, koima dang vang lungset thei ponge, he o. Midang anga kanu le kapan eiji neisah got tai, neingaidam in he o. Midang anga kahi sangin, kahinkho ana chan mai tange atin. He o, kalungset pen nang bou nahi e, he o. Thi jongleng nanga kahi jing ding ahi, tia thucheng kisun achaina a kakoma kanao Rose in ahin thot chu kamun. Apetpet din Rose te inlang kadel pai tan. Kalhun lhun a chun, tulai a kanao Rose tongdon theilouva achunnu le ajopan ana kapi chu kamun, achunnun eimumu a chun, Boi, thou na um in ahung e, Boi, thouvin tin akap tan. Ken jong kanailut in, Nao, lungtup molso dia nati hilou ham? Ipi dia hitia hi na um ham Boi? Hitia um thei neipoi, hung thouvin lang, neihin ve temo o Boi. Changa mong jou nanate neiti ham, ibola neilungset le changa leng dia neidalhah ham, nao? Hung thou o Boi. Na u keima ipi a kakilhep ma, ipi a kalungmon ding tam Boi? Hung thouvin tin, kanao Rose alungdamsa chunga chun kachuti katan ahile, hitia kaum chu Rose pan nommo asan, Boi, min, neingaidam in, Boi. Kachanu lunggel hetpi louva, keima lunggel a thil kabol hi, kabol khel vale Boi. Eingaidam in atin, apot tan ahi. Hitichun, kanao Rose alungvui ding ahi phat din ka it tan. Kanao neipui mangpeh hih un. Lungset tah in tin kakap kap tan ahile, anu le apa ahungin, Boi, it lheh jongleu hen, alou theilou ahitai. Boi, neingaidam teitei lhon inlang, nanaonu long hi na it tah sangin lhahdoh jotan, ahin tin. Hichun kei jong kakiphalam in, kahung hainem in, hitin kasei tai. Nao, lhaolha selou jen in o, nang themmo jong ahipoi, chule jo themmo jong ahipoi. Chung Pathen phatsah lou joh chu himai hen. Boi, nomin choldo tan. Thi jongle chun, nanga kahi jinge. Thusim part 1 hichan a chun akichai tai. Part 2 ana ngah kit ute. Thusim hi asao jep jeh a, part 1, part 2 a hung kisem ahin. Part 2 hi ana ngah cheh ute.